Kopisi nangkeperelo nangke? Therak amek avedet ri, nangsi nangkepet do. Kopi pu ha kipu, nesi nangkepet ha, neli nangpet pute nangdung ke nesi do pehe. Non ke nang nangkepetsi nedung ke nang dotang koktang dele bu. Puta barasi. Risomar keme theklong ne deli la Ejangpi atum. Kopi pu ha nangkipu? Thangta kali, tumpreng ari-ap lo, ingnar do o pu non ma lo. Charjulong de nang nephan kopisi nangkipu ma ke? Charjulong pulote kopisi ne pi ha, pu nanglang ente. Karjulongle chekrong re nangkelang meme pulo bon Ejangpi atum ke. Nang puta bare di de nang. Atum ason arisomar aphan ke ne ke ne mek pen ta nanglangle chinilo bo. Nang mek pen ta nanglangle pote kopi akam si nangkepetdunver lang ante, nangkangnidun dhura dam muda ente. Nangsi nangkangnidun bo ente. Ne nangnidunlo pote nang nangpethet nangpo ma ente. Lale de lang ma, nangtum ason arisomar alongle nangchongnidun meme lang ma. Keme chekrong re tha, Ejangpi atum ta pagodar ajul chot puke chipung nilo, pagodar le bete nang ta narji me bom bilo, mo ke pagodar ben de thekthe. Nangphan ke ne ke non het non rai pen le ning nangkedokdun kalilo, ha bihek pen ta lo ne nangphan ning nangkedokdun, school dun rapet lo, charli rapet ta. Ne ke cycle pensi nangphi dun mir, nangdun mir tilo sita nang ke aphi ta nangchelang vutve, aphi chelangle la aphrang nangchelangji me pu aphrang nang aphrang dunve titilo. Sita nang ke chetong lut titi kopi pulo ma la-anset ke. Nepei nangkipu nang ta komong la risomar mehang lang ri pusi nangkipu ma chenang lang ahi delo. He, kopi ha kipu, ente nang hala niva cycle chethap dun rapet pet bang ke de sarma lo ma ente nangtum chingnek hing hing titi ke ente. Hala pini ne sopo pulo. Oi nang ne sopo ke ente, risomar kalilo ma ente, sarmar lo ma ente, hala le dono ente. Thet sar ke nang puri no chedo delo ne ta risomar aphansi dopo. Risomar aphansi dopo pulote ente ne ta risomar lang bo ente, mate sarmar to nangtheklong ma nephan. Risomar si nangtheklong lo. Ente kopisi kiri re la ente, ne ason arisomar ke nang ke ridam et ta longlelo chinilo bo. Athema ne ke nangphan ke bihek pensi ning nangkedokdun. Lasi lason akanghon ke nang ke Karbi Anglong angkang ke pharai dam lap ta longlelo Ejangpi. Athema ne ke nangphan ke bihek pensi ning nangkedokdun alam dolang. Nang non ning chedokdun pote nang ke non ning nangkedok apin so si long rong pu. Lasi ong netum aphan ta hem dam ra than amui. Keron hem arisomar ning nangdokdun o. Lahelo ma nangpo. I kalang lo ne pulo. Ong hai la nanglidun karja abang ke neli ni lo ma? Ha, lake neli sopi lo, akebi sita lalo, akleng sita lalo, neli sopi inutvet matsi. Arphek pen sabaret me pinso ke apiso aphan ta ne pu kehang hai. Ho ti dio no ho manghu lap lo, ente ne ke nalo kedam ke ong hai ente. Oh, nangli ni ke abang ave-ikdet ha chomrong si do, lapu neli sopi bihek angko pensi ha chomrong damjui amat chomrong si doverlo non puta. Eh, kalang ma komantu lo ente chomrong pen kevangji ke ente. Oh, vangvelo bo nangli ni ke hadak si doverlo non puta. I, ingthimdun abang avedet ma ong. Kopi apinso chevan peng mati Merlin ho. Kong-er apai ke chelo ha bihek masi chilelo. Oh, kong-er ta dolang bhe ong. Merlin, anu kaprek apinso cholong khedetlo ma nang, lahelo ma pinso. Mat kajok lu apinso ta chelo nangli ni ke. Hala neli sopi bihek angko masi chilelo. Chinilo bon bar ke. Eh, kalang mo ong ha bihek masi chevoi julo di pulote neli ni ke. Ente non abang ke lapu nangli sopi abang ke pamorok pu alo ma mate koson alo. Bai, pai Merlin, pinso kacholong chot ta lapu helo ma. Ala pen anu kaprek ke longdun khedetlo ma pai Merlin ho. Pamorok dolang ho, ne apo dolang ho, ne apo si chora bomlo ha bihek pen ta neli sopi aphan ke. Keponji ma keponpe ma la neli sopi aphan lam pa-ong re di nangli. Hoi di semar tum pula pudere do chomrong ta chini ang bilang kajok lu thektik thektik. Hey Merlin, nephan jok lu o pu nangpuri. Don't underestimate the power of common man. Ne ong non ke lason alam ke nangpuri ta he nang ta. Neli ning oi esta ne ong aning oi lak he mati. Seta puke ne si ning oi le hen ta. Thank you lu. Pini arni si ke chechak bor-i bor apo asopi ta kelongpo lasi chechak detpo pini arni si ke. Diko ong. Kalang, kalang. Ente nangliphan neli eson alam nang-arjulang. Kopi pisi nangli ketheklong ente, nangli kethek ason nangkethan tha to neliphan neli ta nangchinidun ingchungduk alam abang ke. Bai ko ong neli kethek ason ke do ole ma nangkethan ta judun-e bon pini arni kangthim ta. Neli ke ha bihek ta school dun ma ABC ta A to Z an thek, amek kethe amek so ta thek. Lapen abang ke 1 2 3 ta 1 to 100 an ta thek neli ke, lapen ke kho kho ta pori thek. pini ke nang chethanji pu jut un-elo ong, lasi arni kaprek le chethan rong nang lake, lasi non abang ke kangting ta kangting lo, amatsi la nangli sopi pen hem damlin ta prangji alam abang ke. Thekthe ong apun jipon pu den si chethan ahi sel bo. Dojoi noi ti hoda ke ase pathere noi, ha abang ke nang ajap dun phreng ho, nang judun long lok te ses lo, ABC thekthe abang ke nang ta chini tangdet li. Pasi lu rang neli. Ha phrang ra nang than noni nang. Dak ke thek le than nang. Arsu longle det po thema. Ong bong long ante nangli sopi aphan ponlo ma. Halong nangphan neli aroi son lam arjulang. Nangli hai kebai thek ma ante. Chili kipu thek ma ante. Ali kechep thek ma ante. Lahai jongsi thekthe pote neli sopi aphan ke nangli kepon longle chinilo bo. First tema inglong asor apor ason ba dopik li lang jo, hai kebai ta thek ma be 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 pu bom non on ta kepon longji ke komantu lo ne kangting bo pu ke hem dam ahe pusi pu. To he meli nang ta nangrap dun he ma nang langdun di. Aphrang mele ne son chini yer pete ne arloso ta nangchelang li la pan hu, pan keduk pin ke kopulo ma, arloso ta kepon aning samsi ne keson ke. Neli nangrap dun rong pute ne si nangpon rong pule nangphan ke. Pinso pu nang chethan dun noi, pleng pliman miti pinso chekrong rede noi te. Ba la ta nang kerap dunji kali si nang kipu dun tot lok di yo. Thalang nangphan ke hem pale si na. Lapu kali lo laho kethek ason chekrong lam mati ke dak pen arloso pon longle lo bo. Onghai neli ke kethekthe ason ke avelo, jat ta theklap lo onghai. Lapu pulote me-ik sen lo mo thekthedet ra pahin ta nama puliti osa ho lasi nang karju dunlo kopi pisi kethek ma pu. Ehe, thang thelo, thang nang matha dun nangne lo onghai ho neli theklap lo. Lasi non ke nangli sopi aphan ponlo ma ante ong halong. Nanglitum kopi pesa channel jongsi subscribe kelang pote, subscribe noi, jongsi subscribe kle pote arloso pon longle. Pais arol ke-ong ta phere sumeme ong ho. La anchot ta kali nangtum like ta pinangji lapen ke comment ta pinangji lapen ke nangtum share ta share nangji. Lapen ke nangtum video abang ke langpo nangtum like kipi abang ke tene det titi. Lasi like kipi abang ke tene re non osa, lasi video jongsi kelanglo pote like pi phit titi noi. Ante ong arloso pon longpo ma.